Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Kemudian hikmah wan natijah daripada kawinnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Sayyidah Khadijah. Yang kedua, itukah? Yang kedua ialah nikahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu seperti nikah ayah dan kakek-kakeknya, yaitu menurut syariat Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nah, sekalipun Nabi kita itu berada di dalam fatrah, artinya fatrah itu kosong daripada Nabi, kosong daripada Rasul, kadada orang nang malajeri, karena antara Nabi Ismail anak Nabi Ibrahim sampai ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu keturunan Arab itu kadada yang jadi nabi. Kadada. Nah, lain di sebelah Bani Israel. Bebuhan Bani Israel, nah itu banyak yang jadi nabi. Banyak. Nah, itu namanya fatrah namanya. Fatrah itu artinya kosong. Kadada nabi, kadada rasul. Cuma ternyata syariat Nabi Ibrahim nang nikah itu ternyata mulai Nabi Ibrahim, Nabi Ismail sampai ke datu-datu Nabi kita, bahkan ke Nabi kita pun itu ternyata syariat Nabi Ibrahim akad nikah tuh masih ada. Nah, jadi Allah Ta'ala tuh hendak menjagai keturunan juriyat daripada datu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijaga benar. Jadi ulun lihat di dalam kitab Jauharul Mauhub, di pinggir kitab Siyarus Salikin, orang yang jadi pengulu, orang yang mengawinakan orang, termasuk insya Allah saksi, itu ternyata si pengulu itu dapat pahala sabab. Pahala sabab tuh sama ini, mengawinakan orang, jadi orang itu kawin, lalu diisi anaknya sembahyang, anaknya puasa, itu ternyata pahala itu mengalir ke pengulu. Ani subuh nih himong jadi pengulu, mendengar. Mengapa gerang? Karena sidin menjadi asbabun nikah. Dinta, karena punya kadeda pengulu kada halal. Dinta. Di pengulu tuh menghalalkan nang haram. Dinta. Jadi Allah biyo tuh mengharamkan nang halal. Karena hintalu itu kan halal, diharamakan supaya jadi ayam, supaya jadi itik. Kalau pengulu apa palingannya? Pengulu itu menghalalkan yang haram. Asalnya haram, dengan akad nikah lalu menjadi halal. Beanak, lalu anaknya jadi orang berilmu, orang ibadah, itu pengulu dapat pahala. Namanya pahala sabab maksudnya. Nah, jadi ganal jadi pengulu. Saksi saksi sama. Berarti ganal juga pahala saksi. Nah, berarti menunjukkan nikah itu sekalipun patrah antara Nabi Muhammad dengan Nabi Ismail, kadada yang jadi nabi, kadada yang jadi rasul, ternyata syariat Nabi Ibrahim akad nikah itu berlaku. Nah, berlaku. Sebenarnya bukan Nabi Ibrahim aja syariatnya, sampai ke Nabi Adam akad nikah itu ada. Mahar itu ada. Nah, kita lihat lagi sambungannya. Bersalahan nikah sebahagian jahiliyah adalah nikahnya nikahus sipah.
Sipah tuh apa guru? Ada sambungannya. Yakni kumpul kebu. Kumpul kebu. Ini adalah hukum zinah namanya. Nah, dinta. Bahari waktu belajar di pondok ada guru tarikh. Sidin bidangnya bidang tarikh, ketujuh tarikh dinta. Karena di dalam kitab itu man lam yaqra it-tarikha kana sagiran abadan ya. Siapa orang yang kada membaca tarikh atau kada mendengar tarikh atau kada mengetahui sejarah tarikh itu kana sagiran abadan, maka orang itu berumuran halus. Maksudnya barangkali otaknya halus. Nah, jadi membaca tarikh sejarah itu bagus. Mengapa gerang? Karena membaca tarikh manakib itu menjadikan otak kita menjadi tuha. Otak itu jadi cerdas. Ulun membaca tarikh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis-hadis Nabi Muhammad dinta. Ulun ada pernah ceramah lagi dahulu sebelum tak baca tarikh. Nah, dinta. Jadi ulun ni berceramah, bacaan maisi bulan Maulid, munya kada Maulid Isra Mi'raj. Jadi waktu ceramah sama ini sekalinya ada yang betakon dinta. Ulun ni kada paham, kada sadar ternyata yang betakon itu kayaknya orang sebelah. Nggih, orang nang kada katuju betahlil. Nggih, orang nang kada katuju bemaulitan dinta. Ulun tuh semalam waktu tuh ceramah melajari betasbih. Melajari betasbih aja ulun ceramahnya tuh. Ada yang angkat tangan jemaah tak. Jadi ulun punya betasbih, ini tasbih nih. Nah, itu tasbih. Inta. Jadi jar ulun punya mengatik tasbih, usahakan mengatik tasbih itu lawan telunjuk. Lawan ini nih, lawan ini nih. Jadi sama ini nah. Jadi subhanallah, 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 lawan telunjuk. Kada lawan ibu kada. Itu tak. Kada lawan ibunya, ada orang tuh lawan ibu sama ini ibu. Ada nang beundur ke belakang, subhanallah. Beundur. Nah, itu tak. Jadi jar ulun nang langkar lawan telunjuk. Subhanallah, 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 subhanallah. Mengapa telunjuk ini julun digarakakan? Karena nang kaya kita tasyahud. Begini, kalau ini namanya musabbihah. Musabbihah itu orang yang betasbih. Kalau bahasa fikihnya musabbihah, kalau bahasa lugat bahasa Arabnya sababah. Di sababah itu artinya telunjuk. Kalau sababah ada bagus, sabaya subuh itu mencela, mencaci. Karena orang Arab itu punya mahina akan orangnya pakai telunjuk ke muha. Nyawani ya, kada beakal. Nah, jadi ini telunjuk ini kada bagus ke muha orang. Paham ya kala? Oleh karena itu ulun senang lawan orang Jawa. Orang Jawa tuh rajin biasanya di Lamongan, di manakah? Ini pakai ibu ini nah, pakai jempol. Silahkan sama itu. Kadang mau silahkan dintenya. Ini bagus nih, pakai ibu nih ulun itu adab itu tanah itu nah. Ada pian silahkan gitu. Itu kalau telunjuk ini agak sedikit kasar nih ya kalau oleh karena itu bahasa Arabnya sababah. Kalau sabaya subuh tuh maknanya mencela. Nah, ulama fikih mereka senang menyambat sababah itu diganti dengan musabbihah. Musabbihah itu artinya telunjuk yang bertasbih. Karena kan ini asyhadu alla ilaha illallah. Ya kan? Gitu. Jadi angkat ini nih. Jadi mengangkat ini jangan terlalu tinggi. Iktidal, mail, agak miring ke bawah. Jadi asyhadu alla ilaha illallah sama ini aja. Kada sama ini. Apalagi naik ke atas begini. Nah, dia tetap sama ini aja. Munya tuntung jangan diturunkan. Jangan diturunkan sampai salam. Munya diturunkan kita ke mazhab Hanafi.
Mudahan paham insyaallah. Sampai salam sama ini. Sekalipun pian tuntung sudah tasyahudnya. Nya ada orang tuntung najar atau belintok ada juga. Itu Hanafi itu. Kita kalau Syafi'inya tetap diangkat sampai salam. Mudahan paham insyaallah. Nah, ini namanya musabihah. Jadi bertasbih itu sama. Subhanallah. Sekalinya ada nang betakon. Artinya guru empat betakon. Tasbih itu adalah zaman Nabi Muhammad. Nah, ya juga tahun tasbih sih dinta. Nah, yang ulun sahid ulun ini kada tabaca tarikh. Cuma setelah kejadian itu hanyar tabaca. Jadi kita lihat tarikhnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad pernah waktu belajaran semacam ini lalu ditakuni oleh Arab Badawi. Arab Badawi. Badawi itu udik, bukit bahasa kita. Nah, kada tahu di bahasa kah? Nah, dia minta betakon. Jadi ujar Nabi Muhammad kaina jawaban pian habis belajaran. Jadi Nabi itu tarusnya ceramah. Imbah tuntong belajaran siapa nang betakon tadi siapa? Hanyar Nabi bahasa pulang. Nah, dintu Nabi kita Muhammad. Ini kan kita baca hadis, kan kita baca tarikh, kan kita baca sejarah. Ulun itu semalam itu ulun angsul. Rahatan ceramah tuh beangsul. Ulun jawab situ sini. Jadi ulun tuh memagat apa? Memagat tausiah ceramah ulun. Ketika ulun menjawab sekalinya sih mahwal. Ketika orang mahwal, panitia di kiri kanan ini mau umpat melawanakan ulun. Lalu pian saparapat jam bakal lahi pandir aja. Nah, kacau berarti nih. Nah, jadi itu pengalaman benar lawan ulun. Mengapa gerang seharusnya ulun tuh turuti Nabi Muhammad. Munya ada orang betakon tampung dahulu. Karena tuntung ceramah hanyar bericau. Jadi disercucok. Man lam yakra'it tarikh kana sagiran abadan. Siapa nang kada membaca sejarah, siapa nang kada belajar sejarah, orang itu beumuran kekanakan sekalipun sesingut panjang. Ini kada memanjang manakan sesingut kada. Sekalipun umur tua tetap sagiran. Apa gerang utak kita anum, napa gerang pengalaman kurang. Nah, jadi bagus banget kita mendengar saja sejarah. Ini sejarah Nabi Nabi Muhammad sidin kawin lawan Siti Khadijah nggih pakai akad nikah namanya nikahun Ibrahimiyun. Nya ada di zaman jahiliyah itu nikahnya kada syariat Ibrahim. Napa guru? Namanya nikahus sipah. Nah, jadi guru belajar tarikh bari di pondok ada 3 aja sih dah. Dengarkan dulu, nang 3 ini hukum zina. 1, Arab jahiliyah ada nang kawin itu namanya kawin syarapiyun. Kawin syarapiyun itu bebiniannya mendatangi orang nang bedahi, orang nang sugih, orang nang bepangkat, mendatangi ke rumah. Itu namanya nikahun syarapiyun namanya. Itu sama ibu jajah ngarannya, sama pelacur namanya. Itu zina ada. Zina itu namanya nikahun syarapiyun namanya. Jadi bebiniannya mendatangi ke orang sugih, bebiniannya nang mendatangi itu zina itu. Kumpul apa tadi? Kumpul kebu. Dinta 1. Yang kedua ada namanya nikahun liwaiyun. Nikahun liwaiyun itu, liwa itu bendera. Jadi kawin pakai bendera. Jadi bebinian tuh punya hendak kawin tajak bendera, dan bendera innalillah kan. Ada bendiranya, ada sudah anunya. Nah, maka lelakian itu boleh masuk
nggih mengawini, mengumpuli, menjima lawan itu bebinian, itu zinah ya juga. Nah ditata tungarnya tadi mah datangi nang ini ke rumah betampat, itu pelacur juga, zinah juga. Nah ditata dua sudah. Yang ketiga ada namanya nikah, itu nikah ijtimaiyun. Nikah ijtima itu kayak apa guru? Ada orang bertiga laki-laki atau berempat laki-laki begilir inya mengumpuli. Karena munya betianan lahir anaknya, siapa mirip di antara nang berempat minta, nah itu abahnya. Lucu juga itu tak? Namanya nikah ijtimaiyun. Itu pun berzinah. Nabi Muhammad, abah Nabi Muhammad, kai Nabi Muhammad, datu Nabi Muhammad, itu seberataan pakai akad nikah. Nah, dinta. Jadi alhasil kesimpulan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk orang yang dijaga akan. Napa lahir daripada nikah Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Kita berdoa mudahan anak cucu kita selamat, amin. Mudahan selamat daripada gawian nang kada baik, amin ya Allah. Berat benar bang. Nah sudah diriwayatkan di dalam hadis, ada hadis, Innaman zana bimra'atin mutajawwijatin kana alaihi wa alaiha fil qabri nisfu azabi hadhil ummah. Siapa orang laki-laki yang berzinah iyaman bimra'atin dengan perempuan, jadi punya laki-laki dengan bini-bini namanya zana. Kalau bini-bini sama bini-bini namanya sahaqo. Kalau laki-laki sama laki-laki namanya liwat. Nah, dengarkan ulang. Maksiat di kemaluan itu ada namanya zina, sahaq, liwat. Zina itu laki-laki sama bini-bini, ya itu namanya zina. Nah, mudahan selamat kita dari ini, amin. Zina namanya. Yang kedua ada namanya sahaq. Sahaq itu artinya begintas. Apa tuh behangkop? Begintas, behangkop. Itu sahaq itu bebinian sama bebinian. Kenapa ngarannya yuk bahasa Indonesianya? Lesbian. Lesbi. Nah, bebinian sama bebinian. Nauzubillah min jalik. Nah, itu namanya sahaq ngarannya. Nah, yang kedua ada namanya liwat. Liwat itu lelakian sama lelakian. Itu namanya liwat. Kenapa bahasa kita pulang? Homo. Iya kah homo? Nah, ditata homo. Apa ngarannya? Sodom. Apa ya? Sodomi. Lain sodomo. Sodomi. Nah, ditatalah. Sodom itu kaumnya Nabi Lut. Nggih, kaum Nabi Lut. Nabi Lut itu anak kamanakan oleh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tuh ada biisi desanak. Nah, desanak sidin tuh beanak Nabi Lut. Berarti besepupu lawan Ismail tak? Besepupu lawan Ishak. Kamailah Nabi Lut. Cucu kayak Lut tuh disambet Lut. Karena Lut itu artinya orang yang menegah umatnya, kaumnya daripada gawian liwat. Maka disebut nabinya Nabi Lut. Nah, gitu. Kalau bahasa kita liwat tuh bahasa Banjar talimpua. Pir liwat pir jar. Liwat tuh talimpua. Ada aja kemaluan muka tak ke belakang. Tuh ngarannya liwat ngarannya.
Nah, jadi liwat itu termasuk dosa di kamaluan, sahak bebinian sama bebinian dosa di kamaluan, atau lalaki dengan bini-bini namanya zina dosa di kamaluan. Cuma ada kejadian lalakian menjimak iwak pari. Pari kah apa pari kah? Yang lumbah itu iwak apa? Hah? Pari. Manggi pari, lain papari lah. Papari itu sayur itulah. Nah, iwak pari. Ini ulun lihat di dalam kitab, iwak pari itu bisa datang bulan. Jadi binatang nang datang bulan tuh diantaranya iwak pari tadi. Dan iwak pari itu diisi kamaluan kayak kamaluan bebinian. Rupanya dikumpulinya pas masuk rumah sakit, dikapitnya. Itu kejadian tak? Kejadian masuk rumah sakit. Huma inaujubillah min jalik. Han manusia, ya kah? Kabinatang. Ada nang ayam diperkosa, kuriak-kuriak ayam. Dinta. Ada nang banget lagi orang gila diperkosa. Orang gila. Rupanya ada aja manusia nang utak tuh rusak. Orang gila bebinian tuh diperkosanya. Kuriak-kuriak pen orang gila, jangan jinya. Kan berarti yang ma'anui orang gila itu berarti gila pada nang gila. Nang gila aja jangan-jangan. Kan manusia akibat nang ubat minuman macam-macam tuh dintuta. Nah dintuta rusak otak. Nah dintuta. Ada lagi juga bebinian kejadian juga. Bebinian ini sekalinya apa yuk memasukkan gumbili. Anu gumbili singkong. Anu gumbili. Jadi gumbili itu diukirnya kayak ampun lelaki. Nah, itu jinah juga tuh ngarannya teh. Sekalinya gumbilinya patah. Masuk rumah sakit. Jadi ujar keluarganya kayak apa dokter? Ujar dokter untung cepat dibawa. Jakanya lambat jadi tapai. Artinya tapai gumbili. Tapai gambut lain. Nah, itu macam-macam manusia. Ada nang gumbili dimasukkan. Ada nang iwak-iwak diperkosa. Ada orang gila, naujubillah men. Jali. Nah, ada lagi sebutan. Termasuk haram hukumnya namanya istimna. Jadi sama ini empat buting berarti lah. Jadi ulang-ulang dosa di kemaluan. Dosa di kemaluan satu zina. Laki-laki sama bini-bini. Nomor dua liwat. Liwat itu laki-laki sama laki-laki. Nah, itu diburit berarti. Kemudian yang ketiga sahak. Sahak itu bini-bini sama bini-bini. Yang keempat kamaluan lawan tangan. Kamaluan lawan binatang. Kamaluan lawan ayam. Kamaluan lawan iwak tadi. Itu namanya istimna. Istimna itu menuntut keluar mani. Itu hukumnya haram. Apa yo ngarannya bahasa Indonesianya pulang istimna tuh? Unani. Apalagi bahasa lain, apalagi selain unani itu ada apa tuh? Masturbasi kah apa? Hah? Mansur. Apaan? Masturbasi. Nah, mastur lain mansur. Kawan kita. Nah, ini tetap haram. Kada boleh tuh ngarannya anikah biliat, kawin lawan tangan. Nikah biliat tuh kada boleh. Kecuali dengarkan ulun. Ada kecualinya. Kecuali tangan bini pian. Tangan bini. Jadi
Kawin lawan tangan bini hukumnya boleh. Kawin lawan tangan saurang kada boleh. Ampun maaf, agak lanji nyebabnya. Ampun maaf. Seandainya laki madam begawi setengah bulan, sebulan, nggih, begawi di mana Mama? Di Batubara sana. Itu kaina boleh, kaina nggih ka bini. Nah, pangarnya orang menyambut LDR kangarnya ta. Gitu ta. Nah, cinta jarak jauh nah. Kaina sekali datang ke rumah, sekalinya bini datang bulan. Uma ai nasib apa hati ini bergebu-gebu sudah. Inggih. Kabebinian kada boleh, bejinah kada boleh, menjima bini waktu haid kada boleh juga kada boleh. Itu kawin lawan tangan seorang unani tidak boleh, haram juga hukumnya. Nah cuma ada nang boleh, napa yo lawan tangan bini. Jadi nang ditinda tuh mudahan paham. Nggih boleh ja menyelamatkan laki supaya jangan berzina, supaya jangan menjima waktu haid. Nggih, jadi bini boleh. Jadi bini boleh istimna mengeluarkan mani lah laki. Bisa ai bini yang gigi 1, gigi 2, gigi 3, gigi 4. Dinta. Dinta. Ya Allah, gigi 1 ke situ, gigi 1, gigi 2 ke situ kan, gigi 3 situ, gigi 4 ke belakang, gigi 5 muntaham. Nah, boleh. Nah, ingin situ aja. Jadi itulah hukum masalah dosa di kamaluan. Mudahan kita selamat, amin ya Allah. Mudah-mudahan selamat. Nah, apa tuh sambungannya? Siapa yang berzina dengan perempuan, apa bebiniannya mutajawijatin, sudah kawin. Bebiniannya sudah kawin. Nah, pangarannya orang menyambat selingkuh. Selingkuh tuh jangan diartii selingan indah keluarga utuh. Ada nama artii itu. Selingkuh, selingan indah keluarga utuh. Itu kada boleh. Utuh napa utuh? Hancur. Itu tak. Ada pian kejadian di hulu sungai. Hulu sungai ini luas juga lah. Harus lagi dicari. Nang laki ini orang cari iwak jagawian. Masang langit, masang rinji, masang lukah. Bini hendak HP, unjuki HP. Bini habis kota pulsa, kalau bahari pulsa lah, habis pulsa ditukarakan. Laki ini kada tahu di HP, tahu cari duit dia. Sekalinya bininya berpacaran non orang. Pisahan. Nah ninta. Itu perasaan lakinya nang bungol aja juga. Jadi kita tuh jadi lelakian perlu juga tahu dia apa? Di HP. Nah, itu. Ada berdapat lawan orang. Kayak apa kabar nih? Bagus guru. Berapa ikong anak? Anak ulun 4. Cuma gului ulun berpisahan. Ulun berpisahan. Hah? Ulun anak 4 berpisahan. Makanya apa? Marasnya pang anak. Wayang punya bakalahi nang hancur. Gadang. Anak tuh gadang. Kuitan tuh namanya bakalahi nang hancur. Gadang. Karena wayang tuh kan dicocok ke gadang. Nah dia kata anu guru wae bini ulun selingkuh lawan mantannya bahari. Kan wah ini kalau Facebook kalau jadi guru wae di Facebook itu nyaman mencari mantan. Ditulis ngaran mantan. Ai ada muhanya di Facebook. Lalu pangarnya tuh tahu jualan BSM-isan lah ngarannya ta. Lalu guru wae selingkuh. Pisahan guru wae. Gitu. Jadi ujar ulun sebenarnya bukan salah bini kita aja, salah kita iya juga. Kenapa guru jadi salah kita? Salah kita ika mengunjuki HP. Ipang juga jar. Nah, lawan kada diperiksa
HP orang diperiksai itu pian bisi anak tanah jangan ngunjuki HP aja lon anak kena dijingok-jingok nah panang dibuka oleh anak nya ada aja nang bakas dibukanya tuh ketahuan apakah ngarannya ketahuan juga ulun itu dipicek sih tata nah nang 1 menit 2 menit 3 menit nang dahulu pernah ditontonnya ketahuan kada mau pian anu jahil lawan HP jangan kena pian dibunguli anak apalagi kita wayah ini harus pintar kita karena wayah ini kaidahnya sama ini nggih bakawan lawan orang bungol tak umpat bungolnya menjangkit ke saurang kan itu tak bakawan bungol tak umpat bungol bakawan orang pintar sakalinya dibunguli orang ini nang kita nang dudi nih bakawan bungol tak umpat bungol tak kawan orang pintar seorang dibungulinya bagus nang mana kada bagus kada duanya cuma seandainya nang tak bagus saikat hakon bakawan bungol tak jangkit bungol atau bakawan pintar dibungulinya pilih mana kayaknya tak bagus bakawan bungol tak umpat bungol daripada bakawan pintar sekalinya dibungulinya nang langkar itu saurangnya nang pintar mudahan katuju bededangar mudahan katuju baca sejarah supaya otak ni tuha jangan sesenggot dia panjang jangan janggut dia panjang jangan tuha umur dia ni mudahan nang di dada ni tuha juga paham ya nah diteta baca sejarah supaya kita belajar lawan sejarah nah diteta nah jelun salah pian harus tahu juga di HP bini jangan sembarang unjuki HP dintu juga bisi anak ulun bisi arwah mama idangarakan bebinian yang ditinda sana ini nang bisa bebacaan ini berkat arwah mama itu munya malam setiap guring HP itu wajib dikumpul di muka kamar sidin mana hane kumpul di sidin kumpul kada boleh HP itu masuk ke dalam kamar dah boleh karena menjingok macam-macam ada ngaruan karena berjaga bermalaman anu game kan apakah kena esok sekolah dikumpulkan ada gampangan dijagai bang ikam ingatakanlah selama sekolah munya libur jangan umpat kawan ke kampung kawan ya terkadang ada orang tuh munya libur kena berjalanan merasa nih kampung kawan nah dinta nah pagerang mak jadi kayak itu kada apa kalau kota satrum tak kait tak singgul kalau ku orang nang diisi ading atau diisi kakak atau jiran di sebelah diisi ada anak bebinian kayaknya ikam kada tuntung sekolah arwah mama tuh pian kada memberiakan pang berjalanan gitu sekolah betunggal sekolah tuh jangan dikakambangi gitu. Jadi jerulun kambang tuh apa gerang pacaran tuh kambang ngarannya itu ulun guru terlanjur sudah betaubat ini tetap buang nomornya ya cuma jangan dihafali nang jihad ini sama ini ngaran pacar dibuangnya diganti ngaran peguruan nak guru ikam ya mau ambil jauh membawa asalnya pacar seorang nah itu jahat banget nih tata ulun kaderida gitu tata nah dia tata maliungi kuitan ngaran guru disambat nah dia tata nah naujubillah min jalik nah jawabannya karena alaihi wa alaiha maka adalah atas itu laki-laki yang memacari bini orang toh wa alaiha atas bini nang selingkuh toh pil qabri di dalam kubur nisfu ajabi hajil ummah itu siksanya separuh daripada umatnya Nabi Muhammad jadi umat Nabi Muhammad itu berapa orang nang kena siksa separuhnya sakitnya diunjuk ke situ naujubillah anu mudahan dijagai anak cucu kita amin ya Allah
Fa idza kana yaumul qiyamah. Ulun ada kisah di tafsir. Kisahnya sama ini. Ada seorang pemuda itu disebut rajulun miskiyun. Misik itu kan minyak harum. Misik minyak harum. Rajulun miskiyun. Sidin bakaramat. Itu bakaramat. Nah jadi rajulun miskiyun, misik. Wahai laki-laki, mengapa awak pian harum? Seandainya kada mandi pun tetap harum. Mudil apa yuk? Awak nih jadi minyak harum. Kalau kita kan punya kada berminyak harum, kada harum, ya kah? Nah itu kada berminyak haruman, dasar harum. Awaknya ini dasar harum. Disebut namanya rajulun miskiyun. Sekalinya berkisah. Anu jersidin ulun ini awak jadi harum berkat dijapai dipusut oleh Sayyidina Jibril di dalam mimpi. Jibril memusut mengapa pian jadi bermimpi? Kisahnya kayak gini. Ulun ini seorang laki-laki nampak nyupan. Apa sugih abahnya bisi toko berapa buah. Sugih tajir. Jadi jer orang di pasar, anak pian tuh kada suah lah ke pasar. Orangnya penyupan. Jangan lawan bini-bini, lawan lalakian gini berjauhnya. Penyupan bang. Itu penyupan. Pian anak seikungannya punya mati siapa tuh ngejaga toko. Sudah ada dibawai ke dehakon. Kayak ini aja kami melajari hampian. Suruh anak pian ke toko biar kada baju jualan. Anu aja mengawani biar nang duduk di toko biar menghadap dinding aja hidup. Kada menghadap nang orang lalu lalang. Sama itu. Bujur juga lah disiasati dipolitiki. Nah abah nak itu sudah bahanu abah rancak sakit kepala nggih kalau apa-apa ikam hakon lah mengawani abah di toko. Ulun bahaya supan ulun punya ketemu orang ulun takutan supan ikam nak kada usah berjualan kada usah beangsulan kada usah bertawaran kada usah abah aja nang berjualan ikam mengawani abah aja kalau kok abah rabah nang apa kah sayang lawan kuitan jadi inya tuh duduk itu menghadap dinding bang. Jadi jurang hampatong nggak gitu jurang. Jurang anakku gitu lain hampatong lain. Menghadap dinding bang ada dan bang rana itu kan. Rupanya hari-hari mendengar orang bepandir. Hari-hari mendengar orang jual beli. Rupanya mulai cangang gitu Karena dintu pulang. Dintu pulang. Mulai rancak. Asalnya dinto mulai dia duduk behiring. Dasar pintar nang tuha juga. Dasar pintar kuitan juga. Sakalinya ujung-ujungnya ambilakan nang into pang mulai dia disuruh hakon ambilakan unjuk abah duduk pulang. Cuma ada peningkatan. Sakalinya ujung-ujungnya dasar umpat berjualan. Maulah kada pintar kuitan. Jawitan manang sudah aku nih. Rupanya lalakian ini orangnya rupanya bungas. Sakalinya ada anak orang sugih nang handak lawan inya. Bebinian ini ada handak kerindangan lawan inya. Ujar orang bahari karena ayan. Ujar bahasa kita karena panah asmara. Panah asmara. Ulun melihat di dalam kitab Tibun Nabawi. Kitab Tibun Nabawi ternyata panah asmara itu penyakit ayan, itu penyakit menggenang orang itu penyakit. Apalagi menggenang orang yang sudah kawin maginya penyakit benar. Selingkuh utak ngarannya itu penyakit gitu tak guru mun kana ain karindangan napa amalannya 2. Ujar arwah kai 2, munya karindangan 2. 1 ingat akan tangkurak. Siapa hendak lawan tangkurak?
Dua, ngunya mandi baca alam nasrah. Berapa kali guru punya mulai awal bakuboy sampai tuntung bakuboy. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Nah, baca alam nasrah supaya hati itu jangan kena ain. Itu bahaya karena ain itu penyakit. Allahumma tahhir qalbi minan nipaki wa hassin farji minal fawahisi. Mudahan hati ini bersih. Jangan menggenang orang. Itu ngarannya selingkuh utak. Ampun maaf pundukanlah nih, pundukan ini kan orang bujang nih. Nggih, kita kawin, ulun diisi bini. Cuma alhamdulillah utak ulun bujang. Ada pundukan kada diisi bini. Cuma utak rancak kawin. Mudahan paham madirolan. Mahayal. Rancak kawin utak nih. Berarti utaknya kada bujang. Mudahan paham madirolan. Nah dinta. Berarti bagus hati kah bujang, bagus awak kah bujang. Bagus hati bujang. Mengapa gerak asyadzili syadli, orang itu saurangan lawan aku ya Tuhan. Mengapa Abul Hasan Asyadzili disebut syajili? Syajili itu munfaridun li, inya bersendirian lawan aku. Awak bujur ya lawan orang banyak, cuma hati lawan Allah. Mudahan ditolongi. Pahamlah pandirolan. Ya ada juga awak saurangan, cuma hati mah hayabang ka orang. Mengharap pemberian orang, mengharap pujian orang. Hati itu kada bujang. Mudahan paham. Nah, dinta. Sama itu. Jadi selingkuh itu ada dua. Ada selingkuh utak. Berarti karena ain, penyakit. Ayo bawa baca alam nasrah sambil mandi. Nah, dinta. Sama itu telah. Nah, napa tuh? Fa idza kana yaumal qiyamah, apabila hari kiamat, belum habis kisahnya lah. Belum habiskan kisah dulu. Jadi waktu itu alhasil ada nini tuha, jariah, budak, pembantu, nya kan orang sugih. Bebinian deh. Lalu disuruhnya, nak nukar kain itu nak. Ma ambil manukar. Cuai, nini tertinggal dompet, tertinggal duit. Ikam hakunlah manggini ini nih bulik ke rumah. Nah, hakun mairingi ke rumah, masuk ke kamar, sekalinya nini itu mengancing kemana? Ke lawang, dikunci mulai luar. Sekalinya di dalam kamar itu sudah ada bebinian betilanjang bulat. Allahu Akbar. Sudah maragap sama itu. Betilanjang maragap pulang. Kalau kita tuh lama lintuhot, langsung terduduk beting kaung. Kada nawangan aras kada, nawangan api neraka. Ya kala. Nah, dinta. Napa ada ketika inya diragap bebinian yang betilanjang itu, inya berucap Allah, Allah, ana akhafullah. Ulun takut lawan Allah. Cuma diberi Tuhan ilham, hati hendak bersih. Aku sakit parut, aku hendak behira. Mendengar hendak behira pas sama lepas. Sekalinya ketika behira, dasar behira, tahi itu nah dipalitakan ke awak. Tahi itu dipalitakan ke awak, nah dipupuri. Lah, munyak ada hajat berdosa gitu juga. Cuma nya ada hajat. Keluar inya apa ada bebinian tadi. Jariah, bebinian tuha bukai, orang gila di kamar kok. Orang gila di kamar kok. Keluarakan. Selamat alhamdulillah. Han berkat tahi ya. Ya nang malamnya bermimpi ketemu Sayyidina Jibril. Lalu dipusut oleh Jibril seikungan awak. Sekali bangun pada guring, awaknya bau misik, bau minyak harum. Nah itulah cerita di dalam kitab. Kenapa yuk ifah bisa menjaga diri. Mudahan kita anak cucu kita
dijaga akan Tuhan daripada maksiat kemaluan. Amin. Baik itu liwat, baik itu sahak, baik itu zina, baik itu istimna, ya kah? Mudahan dijaga akan Tuhan. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Napa hukumnya yuhakimullahu ta'ala jaujaha fi hasanatih? Maka seluruh kebaikan nang lalaki itu diandak didacing nang ampun si laki nang babinian. Hadza ida kana bigir ilmi, dengan catatan ini lalakiannya kada tahu pada bini seorang salingkoh. Fa in alima munya tahu wasakata berdiam. Tahu ai pada bini salingkoh rana atuh bungul ngarannya. Haramallahu alaihi al-jannah, maka nang laki itu diharamkan surga. Li anna Allah ta'ala kataba ala babiha, Allah menulis di pintu surga, anti haramun ala dayus, engkau haram wahai surga atas orang dayus ya. Nak tuh pacarmu datang nak umpati. Nah berarti kita jadi dayus ngarannya. Nang jahat lagi nak ngataklah punya membangso bungkus akan mamalah. Nah makinnya gitu ta. Jangan kada boleh sama itu. Kemudian yang ketiga, Khadijah perempuan yang cerdas dan yang berakhlak mulia yang dipilih oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penolong di dalam ibadah dan menjuangkan agama Allah taala. Sabda Rasulullah, "Fudiltu ala Adam bi khislataini." Ya kah? Dilebihkan aku atas Nabi Adam dua perkara. Karena syaitani kafiran, syaitan aku kafir. Cuma pa'aniyallahu alaih fa'aslama. Allah tolongi maka masuk Islam itu syaitanku. Ya kah? Wa kunna azwaji aunan li, dan istri-istriku menolongi aku ibadah ya Nabi. Wa kana syaitanu Adam kafiran, syaitan Adam kafir. Wa jaujatu aunan ala khati'ah, dan bini Nabi Adam menolongi kemaksiat, memakan buah khuldi. Inilah keistimewaan Siti Khadijah. Mudahan kita diisi bini kayak Siti Khadijah. Amin ya Allah. Mudahan lelaki kayak Nabi Muhammad akhlak. Amin ya Allah. Oleh karena itu Khadijah itu bebini nang paling dicinta Nabi Muhammad. Nah, itu. Kemudian Rasulullah diangkat jadi nabi dan rasul hingga situ sallallahu ala Muhammad. Berarti nabi kita umur 40. Berarti kena kisah gua Hira kah? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq selagi akan datang insyaallah. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan ditolongi umrah bahaji, mudahan anak cucu kita dijagai daripada gawian zina. Amin ya Allah. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah.